Дорооболоруҥ оҕолор, бүгүн биһиги ойуур мастарын кытта билсиһиэхпит. Бу маспыт аата хааттыҥ, кини сибирдэхтээх мас, умнаһа маҥан эттээх. Бу кыһыннары-сайыннары күөх турар маспыт харыйа, кини кылгас инньэлээх мас. Бу тиит, уһуннук үүнэр сымнаҕас мутукчалаах мас. Бу бэс мас, инньэтэ харыйа киэнинээҕэр уһун. Мас барыта суон кытаанах умнастаах, силистээх, лабаатыгар сибиргэхтээх. Оҕолор, бу мастарга хатыҥ ханна турарый? Харыйаны булуҥ. Тиит мас ханнаный? Онтон бэс мас Мас туһата кирдээх салгыны бэйэтигэр оборор, ыраас салгыны таһаарар. Оҕолор мастар тыыналлар, кинилэр эмиэ биһи курдук аһыыллар, улааталлар. Айылҕа мастарын харыстыыр буолуҥ.